Mene tikupemphera madzulo ano, ndikufuna tiganizire mawu amene, mawu vesi awiri atatu amene mawu a Mulungu amene apezeka m'Baibulo, Yesaya 45 verse 3, pamene Mulungu adalonjeza kunena kuti, "I'll give you treasures in darkness. I'll give you treasures in darkness." Komanso mawu amene akupezeka pa Yesaya chapter 6 verse 1, kuti mu chaka chimene Uziya adafa, adamwalira, Yesaya adaona ulemerero wa Yehova. Nthawi zambiri Mulungu amapanga zinthu zake zazikulu through pain. I want to challenge you madzulo ano ndikupemphera pompano. Anthu onse amene maona pa dziko lapansi amene anapanga zinthu zazikulu, amene Mulungu anawagwiritsa ntchito kwambiri, mukayang'anitsitsa muzapeza kuti pamoyo wawo anakumana ndi zopweteka kwambiri. More pain, more power. More pain, more power. Look, aliyense amene Mulungu amagwiritsa ntchito kwambiri, tikukhala mu m'bado umene nthawi zambiri timangofuna zinthu, timangofuna ma blessings, koma kuti munthu akugwiritse ntchito kwambiri Mulungu, Mulungu ama, there's a process. Timangofuna ma results. Yesu akunena kuti mu Yohane chapter 15 verse 2 3, akunena kuti iye amene amabereka zipatso kwambiri, Mulungu amampanga prune. Osati osabereka zipatso, koma amene Mulungu akufuna kuti abereke zipatso zambiri, amampanga prune kuti abereke zipatso zambiri. Ndipemphera ndili maganizo amene kunena kuti Mulungu amakhala ndi cholinga. "I'll give you treasures in darkness." Tipemphere. Mulungu amene muli kumwamba, inu amene mu nthawi yathu ya msautso, mu nthawi imene tikudutsa m'mavuto, mu nthawi imene tili ndi mafunso kuti ndi chifukwa chani, mu nthawi imene maoneka kuti inuyo mwachoka, mwina mwatiyiwala, mukutitsimikizira m'mawu anu kunena kuti inuyo mmakhalabe mukulamulira pa mpando wanu. Ndinu Mulungu amene nyengo zathu za ife pamene zikusintha, inu simusintha. Ndinu yemweyo dzulo, lero, ndipo mudzakhala yemweyo ku nthawi za nthawi. Ndinu Mulungu amene kumene mmakhala inu, kumene pa mpando wanu mmalamulira usana ndi usiku. Pamene mavuto akutizinga, pamene imfa ikubwera pa moyo wathu, pamene tikutaya okondedwa, pamene tikudutsa mu zopweteka zosiyanasiyana, inuyo Mulungu, you still reign, you are still on your throne. Palibe chimene, Yehova, chimakudutsani inu osachiona. Ndinu Mulungu amene mayenera kutamandidwa ngakhale m'mavuto. Ndikukhulupirira ndi chifukwa chake Davide, Yehova, akunena Masalimo 119 verse 75 kunena kuti, "It was good that I was afflicted." Popeza ndinu Mulungu amene china chilichonse chabwino ngakhale choyipa, inu muli nayo mphamvu yakuchipanga chimenecho kukhala ku ubwino wa ife ana anu. Mmene tasonkhana madzulo ano, Yehova, tikudziwa kunena kuti tonsefe tili munofe, munjira ina kapena inzake, pali pena pake pamene tataya china chake. Enafe sitikugona usiku, Yehova. Ma pillow athu amakhala akunyowa, kulira, koma mwina timadzuka nkumasekerera, mwina nkumayimba, mwina nkumavala. Palibe wina aliyense amene amaona kupweteka kwathu, koma ndinu Mulungu yekha mumadziwa kupweteka kumene tikudutsamo. Mwina anthu ena sangadziwe, but Lord, we want to thank you usiku uno kunena kuti inu Mulungu amene ena onse pamene sakuona kupweteka kwathu, our silent pains, our secret pains, inu Mulungu mmaona zonsezo. Ndi chifukwa chake tikulimba mtima, Yehova. Madzulo ano tabwera, sinabwere kwa munthu ayi, popeza palibe munthu amene angathe kutonthoza munthu mnzake. Palibe munthu, Yehova wa dziko lapansi, amene angathe kumvetsetsa kuwawa kumene munthu amene wataya chinthu china amadutsamo, koma inu Mulungu yekha. Tikuyamika Mulungu chifukwa munthu woyamba, inuyo ndinu woyamba kumva kuwawa kukukutaya, popeza inuyo ife titachoka pamaso panu titachimwa, inuyo mudamva kupweteka kwa kutaya chinthu china pamene ife tidachimwa. Koma tikuyamika. Monga mbusa wanga wapempherera kale Yehova, kunena kuti potumiza mwana wanu munabweretsa chiyembekezo, kunena kuti ife opanda chiyembekezo m'mavuto athu tikhale nacho chiyembekezo. Zikomo Yehova kuti imfa ya Yesu Khristu imene idagonjetsa imfa, popeza iyeyo adauka nakhala ndi moyo, nakhala nagonjetsa imfa, yatipatsa ife chiyembekezo muchina chilichonse. Chifukwa madzulo ano Yehova tikufuna titukulire wina aliyense amene ali muno, amene akudutsa munyengo zowawa, mwina walephera mayeso, mwina Yehova wataya m'bale wake okondedwa, mwina akudwala, mwina madokotala anamuwuza kunena kuti matenda amene ali nawo palibenso kuchira. Yehova, muchina chilichonse chimene ife tataya madzulo ano, we want to come down before your cross, Lord, and say we want to surrender everything to you, Mulungu, kuti inuyo Yehova mulandire akatundu amene tasenza ifeyo, akatundu ankhawa, akatundu amantha kuti tsogolo likhala bwanji, popeza mwina amene adali thandizo pa nyumba pathu ndi amene wagona. Mulungu, inu ndinu Mulungu amene muli bambo pamene palibe bambo. You are a father to the fatherless. Mulungu, ndinu thanthwe lothawirapo pamene ifeyo tazingidwa. Ndinu Mulungu amene mumakhala bwenzi kwa anthu opanda bwenzi. Mulungu, tikulakalaka wina aliyense amene wabwera ndi kupweteka kwake madzulo ano, mwina ali kutsogolo kuno akuyimba, mwina ndi mulaliki, mwina ndi mbusa, mwina ali ndi china chilichonse, anthu amaona ngati popeza ali ndi ndalama ndiye kuti sakusowa kanthu. Koma Yehova, muzopweteka zathu tikulakalaka inuyo mutitonthoze. Tikufuna ifeyo Yehova mukhale Mulungu wathu, mutichiritse kudalira pa anthu, mutipatse Yehova kuyang'ana maso athu pa inu nokha, chifukwa inu Mulungu ndinu Mulungu amene mmakhala a shelter in the storm. Pamene Petro adayang'ana anthu adamira, pamene adayang'ana mphepo adamira. Ife sitifuna kuyang'ana munthu madzulo ano, tifuna tiyang'ane pa inu Yesu Khristu. Mulungu, mutigwirizitse, mukhale thandizo lathu usiku pamene aliyense akutuluka pa khomo apo. Mwina kupwetekako sikungathere muno, koma tikulakalaka Yehova tonsefe mutipatse kudalira pa inu mu nyengo zathu zowawa. M'bale wathu amene amene adagona senenje, tikudziwa anasiya ana, anasiya mkazi. Tikulakalaka inu Mulungu mukhale bambo mu nyumba imeneyo, mukhale thandizo lache, mukhale poyang'anapo usana ndi usiku, pamene abwenzi apita kukagona, pamene mwina akuganizira usiku. Yehova, inuyo ndi angelo anu mukhale pambali pake. Tikuyamika Yehova chifukwa cha mzimu wanu woyera. Mudanena kunena kuti sindidzakusiyani amasiye ayi, I will send the Comforter, the Holy Spirit. Atate, tikulakalaka mzimu woyera amene ali mtonthozi akhale mtonthozi wa mitima yathu mu m'bado umene umaoneka ngati uli ndi china chilichonse, mu m'bado wa ma fake relationships apa Facebook ndi WhatsApp. We want, Yehova, a genuine relationship ndi inu Yesu Khristu. Tikulakalaka Mulungu mukhale nafe. Mwina mwache timatha kudusa muzowawa chifukwa takuchimwirani. Tikulakalaka Yehova, ngati wina wake akudusa muzowawa, kuphatikizani mtumiki wanu, chifukwa choti titakuchimwirani pena pake, mutikhululukire. Tikamatuluka pano Yehova, we want a new beginning. Inu Mulungu amene simawerengeranso za mbuyo, mufufute kale lathu lonse and give us a new beginning. Atate, mukhale nafe, mutsogolere chilinganizo chonsechi, mukakwezeke ndi kulemekezeka, chifukwa ndinu Mulungu amene palibe munthu amene angakulangizeni china chilichonse, palibe Mulungu amene angakuuzeni kuti angakufunseni kuti mukuchita chani, popeza muzanu zonse Yehova simusowa uphungu. You are God before ife kulibe, inu munalipo. Ife tidzapita, you are still going to be God. Ife dziko lidzakhala mpaka nakalekale, inu mudzakhalako because you are God. Simukufunanso kuti wina akuuzeni kuti ndinu Mulungu, popeza ndinu Mulungu ngakhale ife takhala kuti kulibeko. Simusowa Yehova our praise because inuyo Mulungu, ngakhale ife tapandira kuti amandani, inuyo ndinu Mulungu panokha. Mulungu, zikomo kwambiri kuti mwatilemekeza madzulo ano, kuti ngakhale zili choncho tingathe kubwera kuti m'mavuto athu we can still praise you. Mulungu, mukwezeke, mulemekezeke, mutamandike Yehova madzulo ano, popeza matamando adayenera kupita kwa inu Mulungu ku nthawi zonse, mu nthawi ya mavuto nkhale mu nthawi ya mtendere. Mukuyenera Yehova kukwezedwa, kutamandika. Inuyo Mulungu muyenera matamandodi ku nthawi za nthawi, usana ndi usiku, popeza tazipempha izi mwa Yesu Khristu, amen.